Ayukta haikru beetroot amadi gazar mahi thakpana hakchang mapangal kankhathanduna laina kaya phahanbada mating pangbada natana chaba tumhanba unsa phajatokhanba amadi samphana leihanbada chauna mating pangi hairi hiram asigi matangda chathaba tongan ba research ki report amana hai beetroot asi nitrate amadi iron gi chang wangna yawba maramna beetroot gazar amadi haikru mahi yansinnaduna thakpa yamna phai masina hakchang gi red blood cell puthokpada mating pangbaga loinana hakchang gi kayat singda oxygen pibada mating pangi masida sunatana anemia naba mi singda su kanaba piba ngami hairi haikru da vitamin C marang kaina yawbana maram oiraga gut lining masa phana leihanba ngami ayukta haikru mahi thakpana acidity control tawbada yamna chauna kanaba pi gazar asi beta carotene yawbana chaba matamda vitamin A marang kaina phanghanba ngami gazar beetroot amadi haikru mahi punsinduna thaklabadi beetroot ta yawba antioxidant amadi haikru da yawba collagen na liver function hengathanbata natana mahing haying mathi amadi unsa tanau na thamba ngami haina report asina makhatari